Hiche hi Thangboi Media ahin, tunia chu kin khat na hung kalsong ahin ka in a hung pa in. Hichun ama a jong hi YouTube ma ho tax information khu fill up dingin ana um in. Hia chu nanghon jong ana kicheck uvin lang tulha a hi YouTube ma tax fill up thah dingin ahung um in alui ho hi. Hia chu nangho jong ana kicheck uvo, nangho jong um mai thei in. Check ana kibol uvin lang, fill up thah angai le ana kibol uvo. Chule ama hi nahet diu ahin, John Seilal Khongsai ahin, ama jong hi YouTuber ahin, chuteng le Facebooker jong ahi je. Ani uva hi Facebook jong anei lhon ahi je. Hiche hi Thangboi ahi a. Facebook in Thangboi Khongsai hin tin, page a chu la Thangboi Khongsai Media hin. YouTube a chu le Thangboi Media hi. Oh, guys, hin follow la chuteng le tu chulai a hi len hi. Hi poimo tah hin phat jouse le boina hahsat na ma la kichia kisei in. Ama jong hin solve eibolpeh jeng hi na. Hi pastor hon michonse ho ahuhdoh tabang bang hi heli. Ama hin thina kona hinna eipuilut thei hi tia chu. YouTube hen lang Facebook hi jong le, chuteng le Insta hi jong le. Hiche lang ho sese na problem ma le ama hin solve bolpeh thei ti chu. Kipa ume, kipa ume Thangboi Media. Kipa um ngam jeng e, tuni Helen toh kakimuto e. Anom ji ama toh kakiho le. Khantou thei bou kisei khom ji. Ama hi John Seilal hi. Ama hi ji neilou lai hi jeh a Helen toh keini hin a ji neina dinga phatechan counseling kabol lhon in na ama hi. Nga ho koi tibang. Kichenpi ding um ma le ama kaseipeh hon hi, ama jong naseipeh tei diu hin, in chen khompi ding in gangchel in, information hi tunia hung lhun le jing teng hin jon jeng o, guys. Ama ji neilou bou hi kaboipi lhon ahi te e. Iti neisah ding ham, koi tabang toh kichensah ding ham ti ahi je, nungah hon jong ajon ding dingin nakino uva nahin jot gang u ngai tai. Bike nung langa tou de. Bosia um nom vang chu. Kihol lou he. Vo chavah de. Vo chavah ding. Vo chavah ding, vo chavah ding ti ho ahi je. Ne on thei ngai e. Cha om thei ngai e. Sa ta koi de ti ho kilo lou e. Apha in tu chun Thangboi Media toh, John Seilal toh, Thangboi Media langa khun touvin, kaga kihou uvin nom chom chom in amani jong kholai leng in ahung lhon in kipa um in. Amani jong hi YouTube ma jong ana visit peh u hitin a channel u, chuteng le Facebook a jong follow ana bol u hitin, hitichun ana kithopi u hite. Ti chu request kahin bol ahin. Ajeh a kahin sei, YouTube ma hi athah beh in ahung um in na, tax information hi keiya jong ahung um in, tax information chu kakibol chai tan. Hichun midang hon ahelou na um mai thei u hin, ajeh le ana kicheck u hitin, AdSense a khun ana lut uvin lang, Chrome a khun ana kicheck leu chun tax information khu fill up dinga notification um mai thei ahi je. Ana kicheck u hite o guys. Tunia isei thei chu chan chu hite o le. Bye bye. Bye bye. Bye bye.